Selamat lemai semua. Terima kasih laban seruran meda berita ti dipancar ke kami ari TVS. Kita diatu benung meda berita Iban pukul 4 lemai begulai enggau aku Priscilla John. Kita terus ngagai isi berita. Pemindah entara zon enda dikemendar sepemanjai timpuh atur nagang pemindah nitihka penetap PKPB ti dilanjar ti udah diterit kedua nyentuk 15 Mac 2021. Aturnya antara standard atur pengawal SOP ke pemadu baru dikeluar ke Komiti Mutar ke Penusah Ngenyit Negeri JPBN Sarawak. Tajak pihak ungkup servis ke beguna, sidak dikemendar meraka antara zon ti mesti bisi permit ari polis. Peranak dikemendar mindah ba dalam zon diri empu, semina bakanan nur baru atau nagang pemindah diterit ke AG PKPD nak dikemendarka. Penyampau orang dalam kereta ianya nita ke pemesai keretanya tang sidak tek berisiko tinggi bahkan nembiak miat nak diperansang keluar ngagai palan mensia mayuh serta palan ke berdedat. Nangkan kenya penyampau orang tek dikemendar dalam perengka pengangkut ke maik barang serta servis ke berguna nyengkaum sektor ekonomi berpanggai ngagai lisen register perengka pengangkut dagang sida. Untuk perengka pengangkut dirempu upis perintah atau ke serikat peribit batu pulai mansang ke klinik ari palan gawak atau ke ngadu ke pengawal rasmi perintah ianya berpanggai ngagai penyampau nur duduk dalam keretanya. Tajak pihak aktiviti sebis bak semua palan penerbai bilun ngau palan penyangkai kapal di kemenarka beroperasyen. Sebis mensia mayu baka bas, feri, bilun, teksi teka e-hailing ngau kebukai di kemenarka beroperasyen nitih ke jam ke udah ditetap ke berpelasar ke ngagai kapasitinya. Nangkan kenyak sebis nganyung pemakai, jam beroperasyen di kemenar ianya hari pukul 6 pagi nyentuk 10 malam semanyai timpuh PKPB dilanjarkan. Aktiviti baka palan pemerindang, taman rekreasi engau karaoke sepemanjai timpuh atur nagang pemindah belebas PKPB ti udah dilanjar ke hendak dikemendar ke dibuka. Timpuh atur nagang pemindah belebas bak Sarawak udah dilanjar ke ngagai 2 nyentuk 15 Mac 2021. Aktiviti tu nak dikemenar ke seriris engau standard atur pengawal SOP tek dikeluarkan UPIS mutarka penusah ngenya negeri Sarawak JPBNS maya 26 Februari ke udah. Tambah JPBNS antara aktiviti ke hendak dikemenarkan ianya bakal palan pemerindang, taman bermain engau panggung wayang. Kelimpah harinya pengawal pengerami tengah aktiviti bergelumuk berbala mayuh bak sitik nur megak nak dikemenarkan. Pengawal dagang ekonomi industri dikemenarkan dibuka ni teka SOP te udah ditetapkan ianya antara pukul 6 pagi nyentuk 10 malam. Tajak pihak pasar tamu pasar malam engau bazar babarun zon merah nak dikemenarkan dibuka nyengkaum aktiviti jalai pengarap. PKPB tu dipejalai ke bak 19 zon di serata Sarawak. Program tujuh vaksin mujur ngubah penemu runding Mensia Mayuh sentang guna vaksin. Menteri Muda Pengerai Mensia Mayuh Dr. Annuar Rapaee madah bak keterubah mayuh kendak tentu manah runding tang pengudah meri penerang dengan live Facebook nyak runding belinsur terbuka sentang guna tujuh vaksin. Dr. Anwar kemegak pengatur Komiti Mutarka Penusah Ngenyek Bagian Sibu Madah Tok manang ke pemanah laban mensia mayuh bisa ati dekat bertujuh vaksin. Sentang program tujuh vaksin di Klinik Pengerai Lanang Sibu, fasa keterubah mungkur raban gawak di luar ari UPIS Menteri Pengerai, PDRM, ATM engau kebukai. Berbak ngaunya yang ngarap nengah tujuh vaksinnya, sidak terlebih setahun berbenar ngelaban COVID-19 tu, ulih berasai lantang hati, lalu nak erau age kena rampit ige penyakitnya maya berjalai ke pengawak. Ia merek besar terima kasih ngagai raban gawak di luar tinaka ulih nyaga pengelikuan engau pengerai semua orang. Antara kebisik tujuh vaksin di klinik pengerai Lanang Sibu, ianya Senator Rubat Lau, Chairman Upis Pelilih Menua Pesisir Sibu, Sempurai Petrus Ngelai, Residen Bagian Sibu, Charles Siu, Ketua Polis Pelilih Sibu, ACP Stanley Jonathan Ringgit, ngau sapit ia Superintendent Colin Babat, Chairman Upis Kaunsil Mengeri Sibu MPS, Kerenting ngau Pemesai Pelilih Sibu Suhaili Muhammad. Fasa keterubah program tujuh vaksin COVID-19 dekat berengkah kena hari lima sepengelama 4 hari bak Balai Mayuh Guna Sri Baleh Kapit antara ti keterubah nerima tujuh vaksin Pfizer BioNTech ianya Kaban Kunsil Negeri Adun Bukit Goram Jefferson Jamiat Unyat. Residen Kapit Nyurak Keti enggau Pemesai Pengerai Kapit Doktor Hamidi Mohamad Sharkawi. Jamit nyemetak madah vaksin nya beguna dikena nyaga diri enggau orang ti dikesayau. Nangkan ke nya iya ngelalau mensia mayuh ngerejister diri ba program tuchu vaksin lalu besaup nagang pengelekai Covid 19. Kelimpah ari nya nyurak madah iya nadai napi sebarang penanggul pengudah nerima tuchu vaksin. Doktor Hamidi mega ngelalau mensia mayuh berejister ba MySejahtera tauka ngisi penerang sida ba Klinik Pengerai, Sepital Kapit tauka Opis Pelilih Kapit nyadi penerima tuchu vaksin. Sida ke udah nerima tuchu vaksin deka nerima dos kedua ba hari ke 21 sepengudah nerima tuchu vaksin keterubah. Pengerembai berita ke bukai. Rumah Mekal Mundam diatu udah disambung bekal karan ari Sarawak Energy Berhad SEB di Baram Hilir. Kaban Kunsil Negeri Adun Marudi Datuk Doktor Penguan Manggil madah, Rumah Mekal entara semilan rumah panjai di Baram Hilir ti keterubah disambung bekal karan. Ku iya madah tiang enggau kabel ba baruh projek bekal elektrik menua pesisir, BELB renggat kedua mega udah tembu digaga ti meri pemaik ngagai 14 pintu peranak kandang menua nya. Nangkan ke nya projek nyambung bekal karan deka ditampung ba Rumah Budin, Assam Paya, Rumah Nawan Ujung Daun, Rumah Assam, Rumah Fidrick Belaja, Rumah Jos, Rumah Ngelingkung, Rumah Chabok enggau Rumah Ubi di Sungai Baram. Pia mega tiang elektrik enggau kabel ba kandang menua Ulu Tinjar, Hilir Tinjar, Sungai Peking, Sebatu enggau Sebubu deka diaduka SEB. Penguang ke mega Menteri Muda Kaunsil Kandang Menua nambah, perintah benung bejalaika projek Skim Bekal Elektrik Alternatif Menua Pesisir Sarawak, SARES, ungkup 15 ruang bilik di Kampung Benawa nyengkaum ruang bilik Mohamad Mansur. Tu seriris enggau juluk iya deka sitak Marudi bisi bekal elektrik enggau ai manggai ba taun 2025. Projek tu nyengkaum ngaga Jalai Simpang Lapok Long Tisam, Kompleks Lumba Lapok, Jalai Miri Marudi, Dewan Komuniti Lapok, Opis Baru di Beluru enggau Lapok, projek jalai ke Hilir Tinjar enggau Baram Hilir, Ulu Teru sereta ke bukai. Enda kala tinggal ari sebarang pemansang tauka bantu. Orang Bengal di Sarawak semampai dibantu ari mayuh macham sukut. Ambil ke chunto sekali ke bantu ari sukut pelajar, sukung rama enggau bantu duit. Serakup Orang Bengal Sarawak SSD nyadi sebuah gerempung ukai dikuasa perintah NGO bejalaika tanggung pengawa sida nyadi penyampau raban nya enggau dunya luar. Chairman SSD Wenderin Ko madahka, raban nya begunaka embing ke patut laban sida suah milih deka begaul enggau orang ke sebaka enggau sida. Ba baruh SSD, raban tu deka dibantu napatka pengawa ke ulih dikereja baka palan pengawa industri, ba hotel, kedai ngaga kek enggau ke bukai. Tuju nya mega deka meri peluang ngagai raban nya ngasaika peneleba lebuh gawa ba endur nya. So our mission is like to help untuk membantu kita punya kawan deaf members, mereka ada peluang bekerja. Okay, so kita mesti cari pekerjaan untuk mereka sebab most of them kalau mereka pergi luar, mereka mungkin akan mengalami macam kesusahan sebab some of them mereka tidak berapa biasa dengan kerja dengan orang-orang biasa. Mereka lebih suka berkawan dengan macam deaf members sahaja. Tapi sini kita akan memberi peluang untuk train. Beduduk enggau nya ku pemesai pemadah SSD Lauren Michelle Jores madah bisi servis nuchi kerita enggau nyait gari ba palan nya. Pengawa nya ulih mantu raban SSD ngulihka asil penatai. So kita ada car wash project di mana kita open untuk public. Okay, kita buka daripada hari Isnin sampai hari Sabtu pukul 8 sampai pukul 5 petang dan kita juga ada jualan untuk jualan yang kita buat, yang ini dibuat sendiri oleh golongan pekat lah ya. So dia ada jual macam tanah, okay, dan produk-produk tempatan untuk negeri Sarawak sendiri. So siapa yang nak beli boleh datang ke persatuan sendiri untuk lihatlah barangan-barangan kraft tangan yang dijual oleh golongan pekat ni sendiri, okay. Siku ari raban nya ke benama Paron madah ke diri udah gawak semak 26 tahun. Gaya ba SSD cukup likun lalu ia nyamai berjalai ke pengawak. Saya masuk bekerja pada tahun 1995, right? Ya, saya sangat suka bekerja bersama pekak. Ya. Senang bekerja. Ada baik, semuanya baik. Boleh collaborate lah. Okay. Perintah Sarawak seruran ngemerat ke pemansang di menua pesisir. Kaban Kunsil Negeri Adun Demak Laut Dr. Hazlan Abang Hipni madah ke tujunya ngambil ke pemansang menua pesisir engkau Mengeri Sebaka. Tu megak ngambil ke rakyat ulih ngasai ke pemansang ke debaik perintah. Pemansang ngau pengelantang rakyat seruran di Kemeratka. Tok Seriris ngau juluk Perintah Sarawak dekat ngubah Sarawak nyadi negeri maju buat tahun 2030. Inisiatif Perintah Sarawak bakal merik ungkup belanja dikena ngemansang ke menua pesisir ninten tahun ngau nerus ke projek rakyat tema erti ke cukup besar. Tebal agi ngubah rampak pemansang menua pesisir bakal projek transformation menua pesisir RTP ngau projek mit menua pesisir MRP. Kok Dr. Hazlan Madah ngambil ke semua rakyat ulih berkongsi ke hasil pengaya tek diulih di negeri tu seraya dekat ngerapit ke seraka pemansang antara di mengeri ngau menua pesisir. Terang yang pengawak numbuh ke koridor kuasa oleh diguna baru Sarawak, skor ngau Kaunsil Pemansang Koridor Kandang Menua, Rikuda tek ngemuan batang tuju dekat ngemansang ke menua pesisir bakal muka mayuh peluang pengawak serta narit pemeranak pukul ari menua luar. Yang masuk ke jakonya lebuh di ranau pengarang berita sepengudah matau projek RTP ngagak baru selapat Bukit Bujang Alin 2, Kampung Tabuan Hilir Bedau Lama Kaudah. Projek RTP tu berungkus RM100,000 ke udah dipejalai ke maya 10 November 2020 lalu dipelabak ke tembok kena 30 Mac 2021 dikena mutar ke penusah tanah tusur di kandang Nurnya. Berita Iban TVS pukul 4 lemai nak tu dulu. Berita tu boleh dipedak kita baru bak Facebook TVS News. Bertemu baru kita lagi bak berita Iban pukul 7 lemai kemerat ke penglikun gau pengerai diri. Pesawab kita nagang pengelekai COVID-19. Kita jaga kita. Terima kasih.